Nyén tangkep Bawaslu kayaknya. Inilah gumi iragané, gumi Tabanan, Tabanan ten kirang napi, Tabanan ten kuangan apa, Tabanan gumi sugih, harus kita bangun Tabanan dengan spirit yang benar untuk mewujudkan Tabanan satu mawang anu agung. Jangan begitu. Kamu tahu nggak lima tambah satu berapa? Berapa, Wi? Enam. Ketika aku melihat kamu, aku pingin menanam kamu hidup-hidup. Nyandut, coy. Ayo, ayo. Pinjam yén bé musik itu jangan dangdut, disco, Ida Betara nya. Suye. Ayo, ayo, ayo. Asal suba maan ngayah, iriki jeg demen atiné. Ayo, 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 ayo. Ais. Jeg cara mungkin matakah asal, asal. Asal penyatuan gumi dini jeg gumi dingin, gumi sugih meliah sing kuangan buk. Neked di gumi dini, bah, jeg pecalang peserenan. Dia laku bapak pecalang di sana nah. Bek sajaan tu, lagi pecalang ada kedai ni. Pasang beling sio pulang tu. Hebat tu pecalang tu, malu pecalang tegas ada itu. Set, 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 cepat pelayaran itu. Udang kan suba selem misi tepi poléng. Udang selem misi tepi poléng. Baju putih, kamen selem, saput poléng, sandalné pegat. Mata sepan ki nayin pergina dah. Swastiastu, Pak. Swastiastu. Oh. Tiang kal ngayah niki, Pak. Tiang pergina, nyakaci pergina, nakasné tu ci parkir. Obat tu. Dosan majalan. Borang gua ngaba tas, gua ngaba katung, ngaba tas, borang bawa pergina. Pak, Pak, tiang nak pergina niki, Pak. Nyakaci pergina, nakasné. Tongos kang sing manegak ini. Mungkin caranya ada-ada masih ada cek, cek, cek. Ada bapak pecalang, ada paling teguh itu. Swastiastu, Pak. Swastiastu, Bos. Kal ngayah nih, nih. Nah, dia pasti baru parkir gitu. Sing, Mas, sing. Pak, cang kal ngayah, Pak. Anggo, di sini itu. Buat ngayah, buat di sini itu, yang penting itu parkir. Patuh. Sing ada beda, tapi itulah iraga di Bali. Pecalang, pecalang itu ormas Bali satu-satunya yang mengamankan désa adat. Suksma antuk pecalang Ida Dané sané sampun ngamanan minakadi yadnya duwé. Tepuk tangan untuk pecalang duwé. Yén sing ada pecalang, kéweh iraga. Kalau yang kayak pecalang, mana asal yadnya di Bali, jeg ané paling utama pecalang gitu. Kau seket rezeki. Orang ini ngejang tas kan panitiané. Ini, Gus. Orang ini ngejang tas kan panitiané, buat kata sih ngejang tas langsung orang ini keluarga. Keluarga joh itu, langit. Tahu? Nah! Tuh, tahu. Liwat kan sing ngidang tuh. Makeseh sing ngidang, ada to busan PKK ibu ané mokoh to, ya kona lewat apa kéngkén to. Bi makeseh sing masih ngidang, bi makeseh jalan mula itu ngoyong. Sing tekan wédang tiangé dini to. Ada je PKK ada cerok wah galon. Regu A, regu B to masih tawang, masih ngerti dah. Suksema semeton titiang sareng sami. Sampun polih titiang lantas ngaturang ayah ring ajeng Ida Dané, dumadak-dumadik Ida Batara Betari sané ngadeg niki ring ajeng, setata mulianing rawuh Ida Batara, pang gumanti setata iraga paketek pakenyung sareng sami, kénten pangrastiti titiang majeng ring semeton sareng sami. Yén di Bali mangkin niki napi dasar iraga idup di Bali? Yadnya dasar. Makané iraga niki idup di Bali, yadnya, yadnya adalah merupakan pondasi dasar iraga magama Hindu. Karena orang Bali yang sesungguhnya adalah orang yang berbudi pekerti dan berpikir intelek. Zaman mangkin niki harus jelas. Makané, yén suba maan ngayah, demen sih. Usah bau reraman jahit, kita bija ngayah, bija di puncak. Minggu sih, ngoyong, yé mémén tiang bang, ai kéweh, Bu. Kéweh ngalih nyanan. Yé niki kan jegég-jegég, luung, mémén tiang cuma ada bos selem. Selem, Bu. Nak orang sorga berada di telapak kaki ibu, bobot, to. Yén di batis mémén tiangé sing mungkin ada sorga, belah-belah masalahné. Oh, sing mungkin to. Orang pun tugas saudalang tugas niki mémén tiangé ke pura, wah, calon aku bano, payahné ke pura. Meli baju kan 500, coba pikir. Tapi tugas ini kok méngkén odalan meli canang lima kali mahal. Mas soleh gitu. Ring pemedal, uningan, sané picanan sandal. Coba taruh Bapak Guru. Dados menika sareng sami pang ten semutan batisé nggih. Ampun. Ida Betara kal napak pertiwi, malinggih sareng sami rika niki dados majujuk dados, malinggih dados. Dia lakuné jak timpal né, pokokné jak liu menjadi né. Dia lagi ngéné kal pesu dia tu sing tawang. Ngéné kal. Asana yanu jadi pesu. Golden. Dia laku. Ngéné kal pesu né. Pang tawang né, sing tawang né gambaranné. Nah. Gamelan baru nih. Baru, baru, yuk, ada ini. Khusus, memang khusus. Bawaslu kayaknya. Di pura ngayah-ngayah, itu misi ngayah genep-genep, yang penting tulus kepada Ida Sang Hyang Widhi, biarkan Ida yang berikan restu kepada kita semua. Ci Ujang misi ngaé dangdut, Pak. Si musik dangdut Ida Betara Solah misi goyang-goyang Betara. Sapunapi gatra kena sareng sami. Nggih. Astungkara méh pamedek itu luar biasa. Angkil kekayangan Ida Betara masesek. Ada jepit, ada nyangkol panak jepit nyonyo. Mengkéngkénang panak maan tangkil. Kurenan pang milu terpaksa né muani nyuun aturan. Ané luh balik ngalih tongos sél minah. Iraga berpikir, inilah gumi iragané gumi Tabanan, Tabanan ten kirang napi, Tabanan ten kuangan apa, Tabanan gumi sugih, harus kita bangun Tabanan dengan spirit yang benar untuk mewujudkan Tabanan satu mawak anu agung. Orin di Tabanan ngelah pura bek. Sabarong-barong diajeng. Pucuk Pandawa. Agi sesuunan barong lagi. Serangda-rangda pucuk rangda. Oh. Nah, kalau pura-pura sakti Tabanan. Ané demen, ané keteguhan, ada pura. Ané demen maigel-igelan, ada pura. Ané demen macéwék-céwékan, siapan laku. Ketongosan lén to. Tapi dini astungkara semeton titiang sareng sami, onyo ada pakedék pakenyum, péh. Tumbén bé ngigel di kulkas. Parkir joh di Kuala Lumpur. Iraga parkir, ngajak adik parkir, deh parkir, senet. Adi makelo sing teka-teka. Jeg teka uli di parkir, wih, seken-seken misi endut. Ini majalan toplak, toplak, toplak. Ci ngujang to, dija ci meli sepatu baru coklat, kata. Uyak endut, tapi kéné baktin pamedek ring Ida Betara, biarpun suasana agak hujan, biarpun suasana agak becek, tetapi bakti raga sing surut tangkil ring Ida Betara, nunas sampun pang slamet langgeng rahayu. Gumi Tabanan. Gumi Baliné patut jaga, kéngkén cara nyaga gumi Bali, taksu aku. Maka ada ané demen ngigel, ngigel selegang. Ada demen magamel, magamel selegang. Ada demen ngayah, ngayah lanturang. Coba alit-alit iki. Mulai jam kuda mapayas. Matelu. Iya. Alit-alit tengah telu payas kalah nu kurenan tiangé busan ajak ke pura jam tengah 6 semengan bangun. Ngencah gé pulas gé. Orin uli jam 6 semengan paling alih sanggul, macelana katok, nganggon kebaya, ras gé mapayas. Batis nu blonotan. Wéh, paling uli semengan ngalih salon kéné mapayas, misi umah tabuan. Sanggul, misi bunga imitasi, wéh, makebaya, mangin céléng mapayas. Orin bengong céléng ini tebuk ini mungkin. Nah, kéngkéné bahan pemilih. Bu atengah kan mapayas. Cek, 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 cek. Iya, Mak. Mangin ngamah céléng, Mak. Oh, gitu, pura ajak ke pura, tiang nak belamat ke di pura, mana nak berjanji, sareng di Dodi. Nah, manjangin pokoknya tiang tangkil ngaturang ayah, asal beseger iraga bang ida Ida Betara, kapica galah sehat, rahajeng rahayu, tidak pernah takut untuk ngaturang ayah. Inilah bakti raga kepada linggih Ida Betara sané mapawayangan niki. Ida Betara mapica rahayu, iraga ngaturang ayah, baktiné panyama. Wih. Pokokné jam 6 di pura, Pak. Jam kuda? Jam 6. Mendak pasti ramé, di jam macet. Hujan, Pak. Ajak kurenan ke peken. Eh, ke peken mabelanja. Meli canang, meli daksina, nak sing majejaitan. Makejang meli canang, meli daksina, meli mapupur. Uyak ujan, anyut pupur. Péh, langsung kelau muan kurenan. Pupur anyut, péh, langsung ngenebrus saja ke pura. Neken di pura, mara rugu dia. Lah, brokat kawan. Kantun. Yén bida nak mau ke pura, makebaya cek lengkap. Jadi kantun motif kuné ada. Wih, misi gelang India 50. Pin 50, 100 gelang. Ke di Pura Dalem kéné mangkuné mangkin sareng sami kawitin munggah puyung. Wah, munyin gelang kerasan kén munyin klénéng. Munggah puyung krungsuk. Turun krungsuk. Seket-seket misi gelang amat. Tapi itulah zaman sing kéngkén. Yang penting di mana wanita dihargai, di mana wanita perlu mendapatkan perhatian, di sanalah akan terjadi sebuah kebahagiaan yang abadi. Di raga kedidian ngoto jelakon blir. Mun lenget di balik utang. Meci ya. Ada jelema setengah jadi bisa. Apa ceh, ceh? Cang ngalih tumplin lék-lék ci besu. Sing. Beci besu ngucap ci bin ngalih tumplin. Cang busan ngalih tumplin, kemudian ci besu. Ci kija mana? Tuh. Sing ujang itu. Oh iya, Om. Melengeh borin jak panitia suud ada janger, langsung iraga ngaturang ayah, seniman Tabanan ngaturang ayah, pang nyidang nyambung hiburan Ida Betara napak pertiwi, panjak-panjak bakti ditu, pesanda-pesanda ané bapa menongan nonton, raga, makala cilin bo lambat. Lebihan kebetan sudah di jelema. Sing lambat sing benar ki. Mana di bisa marah teka? Nak bocah 7 bo WTW ning rumah. Apa? WTW. OTW. Apa jalan gitu? Jalan. Oh, sing mah jalan mai. Mana, Bu? Ngapa motor? Oh, apa sih motornya mai? Sing tegakin. Wah, jadi benih tegakin ini yang sing hidupan. Oh, maksudnya ci negakin motor mai. Begitu, adi bisa terlambat. Nang bismillah aja lakono. Aja lakon, Ci. Jadi luwih malu. Jadi luwih. Mulai malu malu main apa tawakal petang. Iya, nak ke pura mabakti, suwun bakti, mara melali, telek-lek, Ci melali, mara bakti. Nah, malu nang begitu melali, eh. Oh, bukan jadi luwih, Ci. Jadi luwih malu. Apa tepuk? Pemandangan, oh, itu. Pemandangan apa? Mungkin ini, oh, padi, bule. Apa? Padi, bule. Bule itu sih pemandangan tentang bule. Apa? Bule. Bule. Nyangket gue sih. Apa bule dekat orang lo? Padi. Bule. Ijo tekana bule, bongko ya padi tuh. Oh, liwat sih jadi luwih. Oh, dadi bule yo. Oh, dadi bule yo. Dadi bule. Oh, dadi bule asal bisa nyawab dadi bule. Nggih, ini tuh. Komen bule itu kan padi malu. Oh, oh. Eh, bule malu. Yén sing ada padi, ya ada bule. Kendaraan Avanza DK 1259. Kendal mobil ngap. Sané kena parkir ring balai parkiran. Oh. Sementara yang pikiran jebol. Bungkut, bungkut. Apa? Itu sing sané madué Avanza, sané parkir ring balai wantilan, gengsirang jebos, setir duéné makutang di sisi. Oh, maksudnya ci liwat jadi luwih. Jadi luwih. Begitu? Berjanji dini pang jam 8. Pang jam 8 begini. Jadi luwih, biyen benang kau. Nah, kau. Biyen di Penebel Tembus. Di Penebel Tembus. Biyen di Penebel. Begitu. Ternyata di, nah, Penebel Benang Kajoy terjadi sesuatu yang sangat menyedihkan ini. Wih, apa tuh? Rame saja nih. Wih, kenapa? Jalan macet. Jalan macet. Oh, saya mau takon ada Pak Polisi. Oh, Pak Polisi, saya anu mau takon, kok ada macet begini, apa yang ini itu jadi? Apa yang kene, Bung Menteri biasa? Pak Polisi ada jalan macet, apa yang napi niki? Oh, maaf, deh. Sok bahasa Indonesia. Ini ada kecelakaan gitu ya, Pak. Oh, kecelakaan? Oh, pantesan rame. Oh, siapa yang kecelakaan? Nah, ini ada yang mengakui ini, makanya jadi rame ini, ada yang mengakui itu, oh, korban gitu ya, Pak. Oh, gitu? Kena kacang, cang rame gitu, kayak cara ada, Bang. Kayak cara ada. Ya, kalau Bang jam 8 begini. Jam di pura? Pak, maaf, saya adalah keluarga korban gitu ya. Cing aku. Wah, gitu, gitu. Pelit. Woi, Biakan jebol. Biakan. Mau biakan. Mencelep ci. Mencelep ya. Oh, ya, terima kasih. Nyekat di TP, TP. TKP. TKP. TPA kan itu mau sampah. Lah, nyak kedék. Oh, adi kedék. Ternyata di labuh cicing nih. Ané tabrakan. Cicing. Ci ngaku. Keluarga. Berarti ci kan keluarga cicing. Nah, tuh, Bo. Demi mah lewat, eh. Obama lewat. Begitu dekat jam 10 sini ada bisa dapat. Jamané, nah, dini sing mulai ya. Oh, gitu. Oh, berarti ci kang ngigel nih. Kang ngigel. Oh, kena gamelan ci. Apa ya? Ngigel. Mana bosan sih? Kau ni ngigel mesti ngomong. Isi. Apa ya? Cang kéné. Oh, ale-ale siapa orang ci misalnya? Oh, i cang pesu gitu model. Oh, iya. Oh, misi mau gede. Nah. Pokoknya mau gede, mau gede, mau gede. Kejar langsir, kejar langsir. Baru pesu. Sing, mau gede. Mau gede, baru pesu ada sedikit. Ale-ale, bukan orang. Oh, cang ale-ale. Iya. Yakult. Adi ci nempa-nempa Yakult, ale-ale Yakult, soro minuman. Ale-ale, ale kan kurang bergizi, Om. Apa? Ale-ale kurang bergizi, yang lebih bergizi itu Yakult. Oh, Yakult. Nah, nah, nah. Yakult. Kocak itu kayak jadi. Gamel ada sini. Gamel. Kondén, Bang, ya magamel, harus ci ngocok langsé. Yén terus kocok, yang pesu, kan. Gamel, gamel, gamel. Bu, Bu bisa? Sing, ada kena gamel, sing boleh, Bu. Di mana? Cuma nak gelem tipes, betul, Bu. Ulang, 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 ulang. Ulang gedé ciné. Biin mah gedé. Biin. Kulen. Tadi soro minuman, no. Minum téh gelas pun orang ci. Nanya apa gambarnya, eh? Ya, kok. Ada balak potongan. Nah, terus, terus. Kaya ci kena lélé kena stroke. Hari libur urip ning umah celana. Ada lacur yang tusing macelana. Ngajak tamu ke Bandung. Kok ini luwung-luwung. Oh, lagu ini nih, lagu lokal. Lokal. Coba ulang. Ngajak tamu Bandung. Apa dini luwung-luwung. Apa buin yén malalung? Ngajak tamu Jepang, jalané péngkang. Ngirih jasa sainingkang. Péngkang. Ngaba tamu Itali, demen ya malali. Iloh, iloh, nyolo. Hei! Tinggi. Enggak. Ngaba tamu Itali, demené malali. Iloh, iloh, ya nyelot. Hei! Kénkén. Ngaba tamu Itali, demené malali. Iloh, iloh, nyelot, iloh, bisi. Mulai kono ki donat itu, kan. Ada yang kedorong. Oh. Ini. Hai. Pasti ya, Gusti Sumpah. Ini wajah ikan, eh. Gusti Sumpah ini. Wah, ini lucu lah. Ini. Gusti Sumpah. Kurang itu. Ayo, ngawak, ngawak, dia Gusti Sumpah. Aja ngomong sumpah, eh. Bala Sakti Swadaya nih, gitu. Apa? Bala Sakti Swadaya. Bala Sakti itu lebihan daya. Tapi kita bos ini. Enggak, enggak. Bala Sakti Swadaya. Apa cepat tu? Enggak, enggak. Bala Sakti Swadaya. Cak jago, cak. Bala Sakti. Swadaya. Coba, coba. Ayo, Bang. Bala Sakti Swadaya. Bala Sakti. Terus Bala Sakti Swadaya, kan? Apa ben ora? Bala Sakti Swadaya. Oh, tujuan jadi kemudian. Oh, nah, nah. Bala Sakti Swadaya. Iya. Tujuannya jadi kemudian. Kénten maksudné. Setrum, sang mau jumpa nih. Maksudné, ora, makanya nang ujang tujuan iki. Nih. Ora jumpa. Ora ampun. Bala Sakti Swadaya. Ya. Ya. Gusti Ngurah Cupak, tujuané ngudiang jani. Bingung bocah né. Aku ki urusan ini tadi Cupak ini. Benci. Itu sih maksud. Jadi kan tadi Cupak. Wani ulu, ade upah, ulu, ulu, ade upah, ulu. Udah, udah gitu ya, bahasa upah. Wani ulu, ulu, Aduh, ampun. Gusti Cupak kan sampun marabian. Nggih. Cupak, Cupak. Cerita, cerita, Cupak mau marabian. Cerita, ini cerita. Ceritané Cupak suba nganten. Ceritané Cupak suba nganten. Jani kéngkén, Pit? Mama, mama, Sinchan lapar. Kéngkén, marah, teka sebut lagi. Aluh, apian, lidah lawan aru, wah, ada aluh, gét, ada aluh, gét, ada aluh, gét. Biasanya stres nih. Stres. Eh, mesti orang lupa sedang cacingan. Cacingan. Pakai itu punya cacing yang jadi bilang. Kan suku nganten. Nganten. Ke mana? Tahu lah korban lagi mesian, yo. Ini cuma Walah, walah. Walah, aduh. Ani, ani, olo aten, tolong main, do, olo, ati ayu. Ah. Oh, itu maksudnya. Kalau ngoen ada latihan kalau, jadi. Oh, jadi. Musuh kok kita sama dia yang mana lu? Ah. Nah, ah, mangké. Ada, mangké. Nawang yang jauh yang latihan kalau. Iya, mangké. Ada aluh oyo di persiapan. Apa alé ningali persiapan? Beli kal cukut. Apa itu? Kenapa? Ngon manis semengan masak. Sinchan lapar. Oh, berarti makan ya lagi nih. Alé ada aluh. Oh, alé ada. Alé ada aluh. Alé ada aluh, ha? Eh, mari. Jelema stres nih. Nih, lu ikut jalan. Adi ci milu buduh. Iya. Adi ci milu buduh. Ini harus mengikuti kéngkén perintah bos, kéto tutup, kéto. Oh, nah, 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 nah. Ini, ini, jalan, jalan. Ini apa dulu, dulu, belum. Adi di depan Adi. Kalau Adi makelo sing kelket. Ada. Oné nak bébék jok, jok, kali jok. Alasé jok. Iya. Nanti kamu. Sing ada apa? Ini biasa lo, pokoknya masuk jalan semua dekat ini, nak, itu biasa. Itu biasa. Ada, ada lu. Hei, hei. Ada kalah nih, asli. Pasti nih, Ero. Bunyi ini sebutnya cantik. Cekek yang motor. Sampun lah. Cekek. Cekek nih pastinya. Ada dulu, ada anu, ada anu di taman, ajak lali yo. Ajak lali. Di taman. Lali, ajak lali, lali. Udah kok gedé, istirahat dulu kan kalian ketemu pelatihan. Lah, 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 lah. Lah, lah, lah. Ini nak apa kan aku? Ya, ya. Doi lagu yang cepat nih. Daya temu. Tadi ada dedaro lewat. Eh, dedaro. Oh, pelegang boyo, lasan tiga. Kecut, cang. Ada cang unen-unen di Merajapati, rauh. Aduh, aduh. Adi nelah, adi ayu, gék. Apa? Apa dong nih? Ba, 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 ba. Cara kelinci, adi, Bang. Adi Raden Galuh nenteng buaya. Kan buaya. Nyén nyesep pipin itu. Kemanusiaan. Manusia, kemanusiaan. Kau cak ini. Awi jadi gitu. Ui. Haji, apa itu? Haji. Bisa benyah bungut cak ini. Aduh, api lakar bungut jelema ini, nah. Hai. Yo, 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 jo, jo, adi, jo. Adi, jo. Tetanus, nah. Hai. Hai. Mah, men bungut paon gedén bungut. Ini ajak madiman kayan keras sama. Sing ja bungut, sing ja bungut sih sampai bungut kayan keras sama. Cara ular kobra. Jangan jadi gua. Cara Oscar tuh kocak. Ini saja film Oscar. Ayo, udah. Yang. Aduh. Ten nepuk jelema nyiup kopi kebus. Ini, Bu. Aduh. Ewek. Adi cara jelema wayan nih. Ais. Rayu no yang ni. Ada, ada, rayu, rayu. Ini dong. Kena flu burung nak. Ais. Rayu, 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 cing, rayu. Hei, hai cewek. Ya, tahu. Siapa namanya? Saya. Udah. Tidak tahu lagi. Jadi saya sini, sudahlah, ketekan. Sudah. Saya. Apa lagi, Rai, sekarang lagi? Ngerti sih, ngerti sih. Cak, ini. Amah, cak, asli ini. Kamu aku diperkosa, Bi. Bi, ya, kan? Oh, ya. Eh? Ah, ya. Nyap, pasang cai, nyap. Nu, cang cara jalan tampil kan seru di orang yang muda tuh. Ah, ai, cewek. Ai, jangan. Bener aku ya, kan, bungut aja, kan. Hai, cewek. Oh, bosok cantik. Ah, hai, cewek, siapa nama? Jangan begitu. Jadi jangan begitu. Kemaluan aku, kemaluan. Eh, malu, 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 malu. Maluan. Maluan bungutnya. Lah, lah. Lah, malu. Kan gede, lah, yang, wah, lah, kemaluan. Nyén mayasin bungut gitu. Eh, ke salon arang. Salon, salon. Salon, salon. Jaja, lon, lon. Salon. Jangan begitu, Wi. Kecuhin dah semua ini, kecuhin. Wi, wi, wow, gitu, nah, ya. Tadi beringkat kene lima nih. Sing beringkat. Umah nak boya tawang parkir ditu ya nyanyar umah. Aku lihat deh, lihat. Balik ah. Ini loh. Cara kulit guling ngales ben goreng begini. Coba lah, bukan ngomongin tawa-tawa kulitnya. Iya. Tung, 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 tung. Hai, seksi. Hai, cewek. Apa? Siapa namanya? Kamu cewek. Ah, kamu lepo. Apa lepo? Eh, kepo. Kepo, lepo. Ah, apa kepo tuh? Kepo sok, ih, sok tahu pengen tahu. Kepo tuh kan warna besi, itu kepo ada. Kepo. Awak. Kamu siapa? Aku di mana? Ada apa? Kita di sini. Aduh, aku dirayun, nah. Kenapa ya? Dirayun, dirayu. Ah, jangan dipegang. Ah, aku masih virgin. Virgin. Eh, kulit bong ales ini, ini orang virgin. Aduh, nu kedasan kulit songjit, Cang. Nu orang, aku masih virgin. Tani ke Jero mangku niki lho, ini kemo. Karena niki Niki kan banyak pura-pura. Banyak pura. Kan liu pura, pura-pura. Sing pura-pura pura. Pepuluh peginawan pakaian luhur, rauh ka tuang-tuang singgih. Kén nginep. Mé, mulih, Mé. Kén nginep. Ini, kondén suud ngayah mriki. Jangan aku diajak bapak nanti aku perkosa. Nyén memperkosa nyi? Yén nu ja pidan beli kécot mirip memperkosa. Biji, biji. Berat ini yang ukurannya nih. Nah, ci, Bu, apa? Hai, cewek. Bapak kamu jualan jamu ya? Enggak tahu. Ya, tabrakan. Sini, tuh, rayu lu, nah. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapak kamu jualan madu ya? Ih, kok tahu? Ya, karena senyummu manis seperti madu. Hai, cewek. Bapak kamu jualan madu ya? Ya, Bu, jenengmu kayak kungkungan nyawa. Sing kéto carané. Iya. Hai, cewek. Bapakmu saudagar gabah ya? Ya, nu nganggap 3 juta sing bayar. 3 juta enggak? Eh, dok itu. Kalau ada cewek cantik, berayulah dengan baik. Nah. Contoh nih. Iya. Hai, cewek. Hai, cowok. Eh, kamu tahu nggak lima tambah dua berapa, cewek? Berapa lima tambah dua, Wi? Berapa? Nggak tahu. Saya tawaran. Berapa? Tawaran, tawang. Saya lima tambah tujuh, tujuh lah tambah lima. Kan tujuh. Sing kéto maksudné. Mai, Wi. Apa pertanyaannya, San? Kamu tahu nggak enam tambah satu berapa, cewek? Enam tambah satu? Ya. Tahu, Wi. Apa berapa? Tujuh. Tujuh? Ya. Tujuanku ke sini hanya untuk melihatmu. Kamu tahu nggak? Kamu tahu nggak lima tambah satu berapa? Berapa, Wi? Enam. Ketika aku melihat kamu, aku pingin menanam kamu hidup-hidup. Sungguh tiga. Apa mau tiga? Tiga. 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 Ayo, nang, Wi. Ini ngidol aja, ayo. Seni, seni, ayo. Ayo, apa gini, Kang? Mana aku mulai nyak ajak pesan das kita patungan kunci nas. Eh, Bang, pantun ya. Pantun apa? Jaja sregep, jaja begino. Ya. Meli rumah di Pekan Melayu. Apa itu, Bang? Yang sebab dari pregino, neked di tengah tiang nepukin alu. Nih, orang Eh, jawab. Ujan, ujan, ujan. Apa ujan? Males. Nah, ini males kan, ini dua mau pantun. Coba, coba, Rai. Coba. Buah semangka, buah kedondong. Cakep. Di tengahnya misi biji. Cakep. Artinya? Belum itu. Kita nepuin ini. Cang, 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 mau pantun. Apin nepuk cekepit anggon nekep bikul. Bikul. Ané pidato. Dicari kisahné linggah. Nah. Ayo pantun ya. Pantun lah. Pantunnyané sampun kuning. Cakep. I Cétrung sedih murining. Cakep. Kéto suba gendingané pidan. Ah. Ada. Gendingan pupuh malahan. Yén pantun to pang ngelah arti. Oh. Garuda Pancasila. Cakep. Akulah pendukungmu. Patriot proklamasi. Sedia berkorban untukmu. Lagu dah. Wah. Ini coba, kalau kita bisa. Ini pasti bisa Rai balas. Ujan, ujan. Ujan, ujan. Ke gunung meli keladi. Sing lagaé. Sing lagaé. Udah ke gunung meli keladi. Jodoh. Di luar sana. Nah, pantun coba. Ah, ke gunung meli keladi. Sampai di sana tidak ada. Tidak ada. Artinya? Artinya? Sing mangli. Ke Baturiti ngalih jukut. Ke pasih ngalih uyah. Artinya? Sekat cang ketemu ngajak Luh Ketut mula jeneng i nyemlalah. Yén samangkana Brahmantya ikang Srikandi Laksamana. Adi Laksamana. Jago. Eh, itu satu bahasa Jawa. Yén samangkana Brahmantya ikang Srikandi buka celana. Dia beli buka celana. Ah, ini buka celana. Cuma mana langsung ngejuk nih gitu. Kita penyanyi. Oke, ulang begending aja. Ya, ya, besik adané. Apa besik adané? Solo. Yang ajak dua? Solo, Surabaya. Yang ajak telu? Jakarta. Ah, Solo, Surabaya, Jakarta. Japan. Hah? Japan. Bandung. Eh, ini tunjukkan kebisaannya. Kan ini dua magending, Bang. Kebisaan, gigil malah kebisaan. Bisa magending. Kayak gini, Kintamani itu. Sing Kintamani. Apa gitu nih? Apa ini bisa magending apa? Magending Gunung Agung. Gunung Agung. Ah, oke. Gunung Agung. Pasti lu nih, lu. Gunung Agung. Coba kita katakan. Kita sendiri. Kita sendiri. Pedang nih, Ngai. Apa lagunya? Gunung Agung. Oh, Gunung Agung. Inilah lagu Gunung Agung. Eh, magending. Magending. Ah, Gunung Agung. Baru. Baru, balonceng, balonceng. Sing misi lonceng. Enggak? Konean mula. Lagu misi mula apa? Apa ini belum kedo apa mula? Beli motor mula apa? Ah, jadi nggak nih magending. Lagu sibuk. Apa? Musik. Sibuk. Nih, coba lain ada, coba do re mi fa sol la si coba. Nih, coba. Ah, coba. Do re mi fa sol. Ada yang ada nggak nih? Coba lagi dari do. Do. Pinjam ke laundry nah. Pinjam, ya. Ubah nih. Bringket. Ini ubah yang amin kulit kamu. Ulang, ulang, ulang. Coba tes tangan. Ulang, ulang, dari, ulang. Coba dari do. Do, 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 do. Coba. Do. Bagus. Re, nya, re, nya, re, nya. Re. Oke, lagi. Lebih buka, au. Mulutnya lebih buka. Lebih buka lagi. Lebih buka lagi. Donya harus lebih tinggi, buka lagi. Siap, lebih tinggi lagi. Dalam canggihnya. Marah, Rai, marah, Rai. Tangannya. Woi. Marah, Rai. Marah, Rai. Marah. Marah. Samangkana marah Déwi Drupadi, Ramayana. Woi, magending. Magending. Itu nyek-nyek bungut ini. Magending. Iya. Gunung Agung. Gunung Agung. Tumben 2 bulan, tumben sama liburan. Gunung Agung. Gunung Agung. Eh, iya, ini dari saudara. Tepuk tangan teman untuk Made Rai. Yeay, dengan lagu Gunung Agung. Gunung Agung ada di Karangasem, gedenya ada di rumah sakit. Jalan-jalan, ini nak semua mabati. Ada nggak bawa motor? Ada nggak bawa mobil? Di pura mabati desa. Tuh, ada anu menang nuntun Déwa Hyang. Gunung Agung dia bisa. Dua lawah, kalau puri, kemulan Betara Hyang Guru. Kan bisa. Cok, konten. Ngeroras gini. Lagu cang ini mana nih? Ah. Lagunya Mama. Main kunci G, G. G. G, Mama, Mama. Jangan aku dipegang ini. Mama Muin Narendra Atmaja. Kenapa yang begitu? Ada yang bisa pakai. Mamuin Narendra. Eh, dia lagu Bali bisa. Kali lagu bahasa Inggris sih bisa kan? GWS. Apa GWS? CGT gitu kan. CGT. Bahasa Inggris. Garam masala matata. Apa? Garam masala matata. Mau kita ngebak, mau Daerah pariwisata. Daerah Parsitiwata. Jangan deket, Wi. Coba lagi. Begini. Biji aku. Apa biji? Cici. Cici. Jangan kamu jauh-jauh. Aker-aker, no. Buat biji. Oke, Rai. Gimana nih? Gimana? Jangan kamu sudah pakai. daluman. Daleman. Ayo. Ini pakai nih. Lagu. Eh, MC, mana dari MC, MC dulu, MC. Iya. MC. Ayo. Ah, oke. Ayo, dari Aduh, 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 aduh. Kenapa? Bahasa Inggris, ah. MC bahasa Inggris, aku bahasa Inggris. Oh, gitu. Ladies and gentlemen, this is a performance from the Aduh, aduh. Aduh. Men, yang mana nih? Example. Apa? Apa example? Contoh. Example. Duh. Aduh, aja impas. Pengen example, oke, pengen. Example. Oke. Example. Nah, example. Apa? Apa tuh? Apa tuh? Apa lagi dah? Selamat malam, good night. Good night. Good night, good night. Ladies and gentlemen. Apa? Ladies and gentlemen. Ah, ladies and gentlemen. Listen. Apa? Malam ini. It's night. This night. I went to ladies and gentlemen. Au, au, au. This night, malam ini. Ah, ini sudah song-song. Adi dua song nih. Kuda sih enam. Cepak nih. Saya nak es. Hah? Suami. Malam ini aku kan menyanyikan lagu-lagu Iwan Iska sama song. Oke, oke. No what, what, no what, what. Dari batuk. Tidak apa-apa. I wanna sing a song. Song sing es. Oke, oke. Wanna sing a song. Song si es. Bu, si es, song, Bu. I wanna sing a song. I wanna sing a song. It's my sister. Yeah, my sister. My sister. Oke. My sister Ina. Ada yang makan. Oh. Itu dia lagu bahasa Inggris. Kan. Korek, korek. Korek. Korek api. Oke, itu korek. Oh, korek. Alright. Apa ya? Ah. Alright. Oh, alright. Orek, orek. Orek, orek. Gending lagu sekenal, sekenal, men. Oke. Men. Lagu-lagu gini, nah, ya. Lagu apa? Lagu-lagu cinta. Cinta tuh. Oh, ini lagu-lagu tentang sayang. Oh, model cinta. Sayang aku yang geluti. Ini lagu sayang. Wah. Minimal ni tahu lagu sayang, Bang. Nawang kan ni nawang laguna, apa dan penyanyi Uling Sukawati itu nawang kan? Oh, Rainan Ben Mani gitu. Rai Beni. Rai Beni, Rainan Ben Mani. Nawang ni lagu ni. Sing demen ni gending ya. Kenapa emang ni? Lagu ni, lagu ni baru tahu. Again. Semut-semute, marera di temboke, saling atas, saling pentil, ketiban nasi pasir, pene dong kaki po, pene dong cuma besir. Weh, ada cuma jet besir. Sing gitu gede. Ini gede nih, kan? Sing demen kan nih, menghina siapa kaum perempuan. Kayaknya emang nih. Gede masa gitu gede nah. Silih pesta jani sing bangong, silih pesta lone sing bangong. Dija ada lagu gitu. Bukan silih pesta jani sing bangong, silih pesta lone sing bangong. Silih. Kau iya, kamu. Ah, silih bungut sih kaki laden. Makita di kaki laden bungut. Silih pesta jani sing bangong. Terus ini gending makanan. Oh, makanya saya tidak kesukaan sama dia. Lagu aneh apa tawang, Bi? Eh, banyakan. Banyak. Banyakan, dia nyinarang lagu. Eh. Ini Korea dong. Korea? Kayaknya kan jadi Koreanya. Coba, sing nawangnya coba. Eh, kemarin mau keluar di sini. Ah, iya, mau keluar sini. Lagu Korea. Makelo aja cang sing ngigel, but lu bulan cang sing ngigel. Sing kena ngajak ci, sing kena. Sing, sing. Ada beda desa sing paham cang ngigel. Sing, ya, sing ada nak ngajak. Inilah manusia yang berani menindihkan negara. Apa menindihkan? Hei! Menindihkan, bukan. Coba, coba, dengan benarnya menyampaikan yang masyarakat ingin. Inilah, biarpun dia pun banyak punya jam, dia mengutangnya demi kesejahteraan masyarakat Tabanan. dan seluruh Balinya itu. Jadilah. Nah, nah, magedé mani ulapé bungut ya. Makita aja cang cara upacara di pura no. Oke, iya. Nginep bungut sih. Udah, udah, udah. Lagu Korea. Sama. Apa? Coba, coba. Sedih rencana saat ini. Kadang Vespa, kadang jangan. Apa kan ini? Selamat. Ciri-ciri mau ketemu. Kang lah yang mau cuma gitu. Cang lagi makin kéné bos semangat. Ada cang uli Korea ketel lah. Celana istri sira. Ini dari apa? Tadi galuh. Galuh cara Garuda. Cara narang kali ini. Yén galuh tuh siap mekem, mesuang galuh. Galuh dah. Galuh, galuh sih galuh. Ya nak, ya nak galuh terus, dia tak semangat tepuk. Iya. Terus, jero anak istri, dia pemisi kéné nya. Iki. Kenyal, Cang. Kenyal, Cang, kok. Sing, sing, suud pun cang ké mesti mau keramuh manis semangat. Suud. Kéné lho. Ya. Betelah. Ya. Betelah, pribadi. Kéné lho. Kéné pemimpin masyarakat, kemudian kenyal. Betul, Mak Gaé. Oh, betul, Mak Gaé, dia jadi ngigel main, tuh. Ajak anaknya. Kayak ngebayar nih. Ngebayar? Iya. Ngebayar. Ini semangat kalau ini ngebayar, semangat. Iya, Ratu, Ratu. Iya, iya, Ratu lah. Sekarang ini orang iya, Ratu. Celana istri. Ada, ada. Pulpén kan isi rumah ini. Celana istri, celana. Adi biin Bali Agung matakon nyén yang, kéngkén laksana usah Bali Agung ajak yang, kéngkén makurenan cara yang. Itu matakon nyén déwa ajak dua. Iya, ada cewek tadi, Astiti, ada Déwi Suprabo. Suprabo. Oh, kada Suprabo. Adi yang usah Bali Agung ajak yang, kéngkén. Iya. Iki Raden Palungguh Cokor Ratu. Ah. Kurenan yang, eh? Iya. Hati bencong. Iya. Ceritané nggak konsep. Oh. Bencong. Ada cerita, ada cerita, ada cerita. Ini kok istri nih. Ayo, buang, buang, buang. Nah, jadi sarannya ubahnya. Ubah yang suud dadi Dwagung Istri, jadi mengganti. Jadi apa? Ini dadi Dwagung Istri. Antep cang ka griya ya. Kemudian nunas kuasa pangringkesan. Kada pecah apa kada? Nah, gini. Iya. Nih, istri. Nggih. Ganti satu. Apa ya? Dia berjumpa, mon. Apa? Ganti. Ngaben masal. Oh, nyén, nyén ini ngabenang. Tuh. Jangan, Mak. Mau-mau dia bukannya seperti pepatah mengatakan. Belum tentu buah semangka jatuh di luar. Apa? Ijo ada buah semangka megah. Semangka betil-betil, buah mana gitu nah. Tapi semangka, ijo ada semangka betul. Wah, ada anak, nak dua, ijo dan makan. Nah, apa, Pak? Iki sampun master, Ratu. Ratu sareng Raden Ratu seperti pepatah, pucuk dicinta ulam ngamah meng. Pucuk dicinta ulam tiba. Oh. Nah, nih, kurenan beli. Iya. Ah, Beli Agung. Beli Agung. Lah, yang nawang ajak banyak. Men kéné ke Beli Agung. Saya bilang ketemu nih, apa dana di Japang, konyang, anu, gosipin yang orang, Beli Agung itu jelek ke Bani. Men lah, yang Beli Agung, men kéné, kéné yang nawang Beli Agung. Napi? Yén Déwa dot pang muan beliné mawali ka jati mula barengin ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sayuwakti Ratu. Dumadak dumadik mapimpin jagaté makejang, rahayu pajalan guminé Tabanan, beli nyidang mawali ka jati mula, ngrastiti guminé Déwané, mani di pét pradé suba rahayu, sing dadi beli Déwa mayegan ngajak nyama ulian ané sing perlu. Nah, itu satu. Lan bareng-bareng, lan sareng-sareng, nyén jani wekas dadi kurenan Déwané, pang I Déwa sayang. Jani beli kal kemo, mulih ka Tanggul Titi, kiap matan. Adi ka Tanggul Titi ka suarga. Wah, udah suarga mati, Cang. Tak cerita. Terus, terus, Beli Agung, medal, Beli Agung. Udah medal. Medal. Oh. Mawali, mawali. Medal. Udah medal. Mawali. Yén yang mawali nak bahaya. Malah baju, mawali. Malah baju putih. Namun kéto, namun kéto, mapan beli joh sajan kir gitu. Ayo, paling. Terus masalahné kéngkén? Nyén ngatoh beli kemo? Sing bakat. Tak apa tadi dikasih. Namun kéto, lan bin ngigel semengan. Eh, jangan mana kucit ya sih dong. Ya, hubungannya kucit. Men, jangan. Yéning kéto, jalan jani. Kadang tuh udah mau gending. Ya, Bang, ini. Yéning kéto, jalan jani. Itu contoh yang bisa. Nah, cici, begini, cici, begini. Nggih, nggih. Iya, iya, Bang, ini, iya, Bang. Ah. Kayun Palungguh Cokor Ratu sapunapi? Jani atoh gelah kabeji, gelah kal masirang. Bina ngrastiti ring linggih Ida Betara pang nyidang beli mresan ka suargan, ketemu beli ajak bapan, ajin beliné Ida Betara Brahma, pang nyidang nyupat pajalan beliné ka mercapada, pang nyidang ngaé melah di guminé. Singgih Ratu. Inggih, nyén madan kéto, singgih sing mai. Singgih. Singgih. Bang, singgih. Dia tawon kan ya. Gitu, Nana. Durusang Ratu mamarga. Bagian titiang ngrastiti. Tan laling lungsur sinampura ring semeton sami. Rawuh riki tiang mapamit. Tuna langkung ayah titiang, titiang mapamit. Joh saja numah tiang nyén ngajak tiang mulih. Parama Santi Kaungadangan. Om Santi, Santi, Santi Om. Baik, nggih, kadi asapunika ayah titiang anggén liburan kayun, menawi wénten kirang langkung lungsur pangampura. Usaha ngatur, titiang Wénang Gus Golden Sengap. Tiang kira apa? Bangun. Ya, mulai. Ya, mulai. Sarengin antuk Sanggar Suara Asmara Laya, lungsur pamit parama santi. Om Santi, Santi, Santi.